Wëllkomm Beim Less TV. Also moien alleguerten, ech sinn de Raphael. Ech sinn Adrien. Also mir wäerte bëssen iwwert Chrëschtdag schwätzen. Dir wäert duerno e puer Minutten d'Video gesinn, eist Interview. Wou mer zesumme geschwat hunn a sou iwwert Chrëschtdag, also schonn ee groussen Thema. Ja. An ja, bis duerno. Moin Adrien. Moie Raphael. Wéi geet et dir? Ganz gutt, a bei dir? Jo jo, muss. Also wéi du weess wäerte mer e bëssen iwwert Chrëschtdag schwätzen a Jo, sou. top, top, top. Du feiers jo gäre Chrëschtdag, ne? Ganz gären, zemoos mat der Famill. Dat ass wouer. Wat sees du zum Wieder? Wieder aktuell, elo reent et. Traureg, zimlech traureg. Mir si elo den 30. November, mir sinn also gläich am Dezember. Ech léien iech net un, et schneit wierklech puer mol, mee de Schnéi bleift einfach net am Buedem leien. An dat ass dat, wat immens traureg ass, well dat Schéinst, wat et gëtt, ass jo, wann ee mat der Famill am zu Chrëschtdag an dobaussen ass alles wäiss, schéin voller Schnéi. Dat ass jo top, gëtt näischt Besseres. Dat ass wierklech wouer. An den Owend mat alleguer mat Kolleegen oder ënnert der Famill a mir maachen ee Schnéiballschlacht. Dat ass wierklech cool, dat. Oder wann s de wierklech kal bass, kënns de heem, drénks de däi leckere Schocki. Ja. Ah, dat ass sou gutt. Top, top, top. Bon, mir wäerte lo bëssi iwwert Chrëschtdag schwätzen. Feiers de gäre dann Chrëschtdag gäre mat denger Famill? Jo, also ech mengen, dass eppes wat ech immens, immens gär hunn ass halt Chrëschtdag an Chrëschtdag mat der Famill feieren. Ech mengen, et gëtt bal näischt méi Schéines wéi dat, éierlech gesot, well Do, et fillt ee sech sou wohl, et fillt ee sech sou wierklech gutt an dësem Moment, sou wann ee bei engem heem geet. Zum Beispill ech, ech gi beim, elo dëst Joer ginn ech bei mengem Bop heem, dat ass och all Joers sou, an da geet d'ganz Famill dohinner a mir feieren alleguerten a wierklech, wierklech immens schéin. A bei dir? Jo, ass genau d'nämmlecht. Meng Bomi kënnt och aus Portugal a mir hate lo iwwer Iwwer ass iwwergäil, ech schwören, et ass iwwergäil Chrëschtdag mat der Famill ze verbréngen. Duerno iessen ass wierklech sou lecker an wéi du soos, Chrëschtdag ass wierklech immens schéin, wann een zumools mat der Famill verbréngt. Mee déi best Zäit ass wann een d'Geschenker opmaachen ass, dat ass sou gutt. Dat ass wierklech d'Geschenker, do wann een d'Geschenker kritt vun der ganzer Famill sou, en plus si soen ëmmer sou, Kriss se réischt an enger bestëmmter Auerzäit an da muss ëmmer sou waarden bis de d'Geschenker kriss. Dat stëmmt. Dann jo, mee dat ass wierklech dat bescht Gefill, wierklech. Ja, dat ass wouer, dat ass wierklech wouer. Jo. Wéi ass et am Fong deng Traditioun sou, wéi feiers du dat sou am Fong? Am Fong ganz normal, also wéi déi meescht, also Chrëschten och, ganz normal, mir iessen ganz normal. Jo. Jo, mat der Famill a sou. Dat stëmmt, sou wéi ech hunn och ee Kleeschen. Ja. Gleefs du un de Kleeschen? Ah, gutt Fro, hein? Also ech soe léiwer jo, well géif ech nee soen, géif ech keng Kaddoe méi kréien. Wéi gesäit et bei dir aus? Dat ass eng gutt Fro, mee leider kann ech dir net soen. An hu mer eng Fro fir iech, Gleeft dir nach un de Kleeschen? Dat ass d'Fro. Ah, dat ass d'Fro. Ah jo, dat war et, meng ech. Jo. Voilà, ech hoffen et huet iech gefall. Klengen Interview mam Raphael. Mam Adrien. Voilà, an jo, bis dann. Ciao.